Witam bardzo serdecznie wszystkich sympatyków winogron i winorośli. Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim nowym subskrybentom. Trochę ich ostatnio przybyło. Bardzo Wam dziękuję za subskrypcję. A dzisiaj chciałbym się troszeczkę pochwalić. Dotarły do mnie nowe odmiany winorośli w postaci sztobrów. Są to odmiany, o których wcześniej wspominałem. Polonez 50. Ukraińska odmiana, bardzo wczesna, obcopylna niestety, ale podobno nie ma problemu z zapylaniem. No i duże jagody, bardzo ładny kolor. To mnie przekonało, aby ta odmiana zasiliła mój ogródek. Zobaczcie, jaki piękny kolor. Dalej Waliok. Tak samo ukraińska odmiana. Bardzo duże jagody, koło Smak 15 walioka. gram. Muszkatowy, podobno z nutami gruszki. Podobno też bardzo plenna odmiana i bardzo wczesna. No ja wiążę dużą nadzieję z tą odmianą. Bardzo dużo pozytywnych opinii na jej temat w internecie, także mam nadzieję, że i u mnie się sprawdzi. Następna odmiana to niestety Bananas. też obcopylna odmiana, ale chciałem ją mieć, ponieważ charakteryzuje się podobno bardzo oryginalnym smakiem, tropikalnym takim. Także no jest to odmiana wczesna, niby bardzo plenna. Na internecie różne kolory są tej odmiany, czasami żółte, zielone. Ciekaw jestem, jakie wybarwienie będzie miała u mnie. Następna odmiana Hariton. Rosyjska odmiana selekcji Andronowa, średnio wczesna. Podobno bardzo duże jagody, koło 20 gram. W smaku lekki muskat. Niestety też żeński kwiat, więc potrzebuje innego obcego zapylenia. Ale z tym nie powinno być problemu. Następna odmiana Rumiejka. Wiera. Rosyjska odmiana, bardzo duże grona. Takie kilogram, 1,5 kilo. Smak zharmonizowany podobno i bardzo odporna na choroby. Mróz też do 24 stopni. Wczesna odmiana. Także spoko. Rumiejka. No to jest bardzo ładna odmiana, taka krwisto-czerwona. Grona około 1 kg. No i bardzo mrozoodporna według mnie, bo do minus 25 stopni. I bardzo wczesna. Też zapowiada się bardzo fajnie. I na koniec Andriusza. Bardzo podobna do rumiejki odmiana. Trochę mniej odporna na mróz, na choroby. Ale dosyć podobna. Trochę mniej czerwona, bardziej pod taki fiolet podchodząca. Także to są odmiany, które mam nadzieję zasilą w przyszłym roku moją działkę. Pierwsze takie fajne odmiany. I to by było na tyle dzisiaj. Dzięki bardzo jeszcze raz wszystkim subskrybentom. Bardzo dużo wyświetleń moje filmy miały, co jestem aż zdziwiony pozytywnie, zaskoczony. Dzięki bardzo. Pozdrawiam i trzymajcie się, cześć.